Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба усутә визитла Москва иҟазаара иалҵшәахеит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимовеи иареи ҩганктәи аусеицуразы 2021-тәи аплан рнапаҵаҩра. Аихшьалақәа ҟаҵо Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аԥкрақәа шыҟазгьы, 2020 шықәсазы аплан аҿы иарбаны ирымаз акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара шрылшаз. Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, сынтәатәи ашықәсазы иазгәаҭоу ауснагӡатәқәа рхыԥхьаӡара маҷым, иҳәеит Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарратә культура аминистр, Урыстәыла акультура аминистр аиқәшаҳаҭра ҳнапы иаҵаҳҩуеит. Уи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳара иацы имҩаԥаҳгоит апроектқәа, афестивальқәа, даара ирацәоуп апроектқәа сынтәа имҩаԥаагар иаҳҭаху. Убри аҟынтә, ҳара ҳаиԥылара анымҩаԥысуаз, убарҭ аусқәа ҳрылацәажәон, азҵаарақәа ҳрылацәажәон. Усутә визитла Москва иҟаз Аԥснытәи аделегациа иара убас ирԥылеит Москва иҟоу абаҟақәеи акультуратә ҭынхахьчареи рдепартамент анапхгара. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан ари ахырхарҭа аганахьала аимадарақәа рырҭбаара. Аиԥылара ҳаман, убра убыс иҳаӡбеит ҳахьеилацәажәоз, ҳаргьы убыржә аамҭа мгакәан еиқәшаҳаҭра ҳнапы иаҵаҳаҩуеит. Убри еиқәшаҳаҭра иамаданы ҳара ҳколлектив иалахәу ҳусзуҩцәа, курсы повышения квалификации ҳәа убыс убри Москва иахысуеит, убри жәаарласӡаны убри иҟалоит, даара ҳақәгәыӷуеит, ҳҿар убра иахьнеиуа рԥышәа аадырԥшуеит, насгьы ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы апроектқәа ыҟоуп, азакәанқәа реилагалара, ақьаадқәа реиқәыршәара азҵааразы агәыԥ имҩаԥаагоит, еиҿаҳкаауеит убри агәыԥ. Иара убас Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба иҳәеит, мчыбжьыктәи Москва рыҟазаара иалагӡаны ишырԥылаз Россотрудничество ахаҭарнакцәа. Россотрудничествогьы ҳара убра ҳаилацәажәеит, апроектқәа ҳрылацәажәеит, насгьы зегь раԥхьаӡа ихадоу азҵаарақәа ҳара ҳастудентцәа сынтәа Урыстәыла аҵара иҭало, насгьы егьи ашықәс азыҳәангьы убарҭ рызҵаарақәа ҳрылацәажәон. Насгьы убыс иҟалеит, сынтәа хәыда-ԥсада квотала ҳхәыҷқәа, ҳастудентцәа сынтәа иҭалар рылшоит, Россотрудничество аганахьала 10 ҭыԥк иҳарҭеит. Акультура иаҵанакуа аҵараиурҭақәа еиуеиԥшым арегион, Урыстәылатәи арегионқәа рҿы иҟоу акультуратә аҵараиурҭа рахь. Убарҭ рызҵаарақәа ҳрылацәажәон, насгьы дара Россотрудничество убыс иҳадыргалеит сынтәа ҳара ҳганахьала уи Урыстәылатәи акультура министрра ҳаиқәшаҳаҭра адагьы иҵегь ҳара Россотрудничество ҳганахьала ҳазлашәыцхраауа проектқәак ыҟазар, ҳаргьы ҳхы иалаҳархәыр ҳҭахуп рҳәан, убри аҟынтә абри амчыбжь иалагӡаны ҳаргьы ҳҽазыҟаҳҵоит. Ҩганктәи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны сынтәа лаҵарамзазы ҳтәылаҿы иазгәаҭоуп Игорь Моисеев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә академиатә ансамбль аконцерт. Аиқәшаҳаҭра анаҩсгьы Аԥсны акультура аминистрра ргәы иҭоуп уажәшьҭа традициак иаҩызахаз еиуеиԥшым афестивальқәа ҳтәылаҿы рымҩаԥгара. Афестиваль Фазиль Искандер изку уигьы традициахаз афестиваль, уигьы сынтәа имҩаԥаагоит. Иара убас ирацәаны апроектқәа ҳамоуп имҩаԥаагаша. Насгьы убыс еиԥылара бзиа иҟалеит Москва. Москва иқәынхо акультура азыҳәан, аҟазара аҿиара азыҳәан акыр шықәса аџьабаа збахьоу Аԥсны, Москва инхо аԥсуаа, ҳареи ҳаиԥылара мҩаԥысит. Абрифинг ахыркәшамҭаз Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит, ас еиԥш аиԥыларақәа шхымԥадатәу ҳтәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рыбжьара аимадарақәа рырӷәӷәаразы. Аԥсуа ҳколлективқәа, аҳәынҭқарратә коллективқәа, ҳара ҳтеатрқәа алшара рымоуп Урыстәыла адагьы егьырҭ атәылақәа рҟынгьы ҳара ҳаԥсуа ҳкультура, ҳтрадициақәа иӡырыргартә ҳалшара ҳамоуп, хымԥада, уи даараӡа актәы ду змоу проект. Аԥсны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалахар иарбоу апланқәеи апроектқәеи рынагӡара алыршахоит ҳәа азгәеиҭеит Гәдиса Агрба. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.